Downright Down Perfect. Bunita evento, bon organisa, if I may add. Conta nos, conta nos di e evento, di bo proyecto. Bon, dus si, como boso sa, mi ta Isabella Gravenhorst, mi ta coriendo, of si, mi ta coriendo stage, anto mi opleiding ta International Events and Marketing na Albeda College Rotterdam mi ta studia, si. Anto si, ya, pa mi stage beoordeling, anto mi eindproject, mi eerstejaars eindproject, mi ta tin cu organisa un evento. Anto e kosnan m'a disidí pa organisá un modeshow pa muchanan ku Down, pasobra komo ku mi tambe tin un ruman chiki ku Down, mi di lo ta lo mehor idea pa mi hasi esei, pasobra esei ta lo mas leuk, speshal, tur kos den un event aki, pasobra ta algu ku mi mama ta, ami ku mi mama ta hasié na Kòrsou, mi di ban hasié na Hulanda numa. Anto nos a ripará ku bastante diferente artista ku a presentá pa a Sostené e proyecto con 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 bo ervaring? E ervaring ta super bon. In het begin mi di, pasobra awor mi di un aña ta biba akinan, mi di mi ta hacié e muchanan, nan ta cana cu nan oudersnan, pero despues mi a topa cu Riaca mal, anto e mes a bisa mi, bo sa push mar door, wak si bo baña artista, m'a haña mi artista, m'a haña mas artista cu mucha mes, dus mi ta super contento cu esey. Cuanto mucha of hoben cu Down syndrome bo a Bo a logra haña pa a partisipá? M'a haña dje sinku mucha, djes kuater mucha, un a val uit, jammer genoeg. Pero ya, esei tabata mi doel pa m'a haña dje sinku, anto mi a. Dus esei mi ta super kontento kuné. Anto kon nan a ervaring? Kon nan reakshon ta ta? Manera mi ta mirando nan ervaring, nan ta pasando super leuk, anto esei ta konta. Esei ta e úniko rason pakiko m'a hasi esaki, pa nan have fun, anto ata nan ta have fun, dus mi ta super kontento ku esei. Isabella, masha masha danki pa bo tempu. Danki, ègt masha danki mes.